Os ewch chi i eglwys fach Cerrigydrudion yn ucheldiroedd gogledd ddwyrain Cymru, mi welwch chi gofeb o farmor hynod tu mewn i'r eglwys. Ac arni, Englynion. Mae'r rhain yn dyddio o tua 1723, ac maen nhw wedi cyfansoddi i Fargaret Price y Lloegr, uchelwraig leol. Ond yr hyn sy'n bwysig ydy mae hi oedd mam y barnwr enwog Robert Price, gŵr cyfoethog a dylanwadol iawn yn Lloegr. Mi gafodd Robert Price ei eni ym 1653 yn fab hynaf Thomas Price o'r Lloegr. Mi gafodd ei addysg yn Ysgol Ramadeg Rhuthun a Choleg Sant Iwan Caergrawnt. Mi aeth ei weithio fel cyfreithiwr yn Llundain, ac wedyn mi aeth o'r daith fawr, hynny yw taith o gwmpas Ewrop. Ym 1682 mi gafodd ei benodi yn dwrnau cyffredinol ar gyfer De Cymru ac yn henadu'r dinas Henffordd. Y flwyddyn ganlynol daeth yn goddiadur Sir Faes Yfed, ac ella mae un o'r pethau mwyaf diddorol amdano fo ydy mi ddoth o'n stiward i Catherine o Braganza, gweddw y Brenin Siarl II, a fu farw ym 1685. Hi oedd brenhines Lloegr, yr Alban ac Iwerddon tan farwolaeth ei gŵr. Oedd hi'n ferch i frenin Portugal, Jaw y Pedwerydd. Felly mae'r gofeb yma wedi gomisiynu gan un o wir mwyaf dylanwadol Ynys Prydain. A dyma fo, y barnwr ei hun. A dyma Catherine o Braganza. A dyma'r gofeb hynod. A dyma'r Englynion, unodl union sydd ar y gofeb hon. Fargaret Price ddilys a ddaeth o enwog ac union waedoliaeth, cadd hir freiniol fywoliaeth, gras a dawn ag at gris daeth. Mae eustis cofus cyfiawn gwiwlosol ag eglwyswr doethion, barwniaid barnwyr union, hynod yn hanfod o hon. Bendithion llawn fel llu a gafodd drwy gyfan haelioni, boed canmil o'i hepil hi, addas a thebyg iddi. Felly os gewch chi gyfle, ewch chi weld y gofeb hynod hon yng Cerrigydrudion